Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Щӏыдодзэр цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэр. Ныбжьэгъухэ, нобэ си псэлъэгъущ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм щыщ Черкес хэку газетым и журналист Бемырзэхэ Зураб. Зураб, ди зэпсэлъэныгъэр къызублэну сыхуейт, япэрауэ, уи сабиигъуэм, сабиигъуэм и деж бзэм щиӏа мыхьэнэм укъытхутепсэлъыхьыну. Фи пшыхь фӏыуэ. Сабий, дэтхэнэ сабийм и дежкӏи бзэр ар, япэрей бзэр, анэм и бзэр, анэм къыӏурилъхьэ бзэра, япэ дыдэ гущэкъу уэрэду зэхихыр, и анэм псалъэ къыжриӏэу, гъэфӏэгъэбзэу зэхихыр, ара бзэр. Ара мыхьэнэшхуэ щӏиӏэр, сабийр цӏыкӏу лъандэрэ унагъуэм деж бзэ илъыра иужькӏи зыхиубыдэр. Адыгэбзэм нобэ къапщтэмэ, нэхъ гукъеуэу иӏэр унагъуэм и деж къыщежьэгъмира сабий, сабийм бзэ зыхегъэубыдэныр. Сэ си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, сыцӏыкӏуху, си цӏыкӏущхьэми сыкъыдэкӏуэтеихуи зэхэсхар а адыгэбзэра. Икӏи нобэ зыгуэрэ схэлъхэмэ а бзэм теухуауэ, адыгэбзэм теухуауэ зыгуэрэ фӏыгъэу схэлъхэмэ, апщыгъуэрауэ къыщӏэкӏынщ къыщысщтар. Иужькӏэ Зураб курыт еджапӏэм ущеджэм, абдеж хэти хуэдэу егъэджакӏуэхэм мыхьэнэшхуэ щаӏэ гъащӏэм и дей. Курыт еджапӏэм ущеджэм сыт хуэдэ лъабжьэ бгъэува хъуа, егъэджакӏуэхэм сыт хуэдэ увыпӏэ щаубыда уи гъащӏэм и деж? Еджапӏэр дауэ зэрыжаӏэр, ар етӏуанэ унэ, унагъуэ жаӏэкъэ. Сыщей курыт еджапӏэм унагъуэм къыкӏэлъыкӏуэр еджапӏэра. Еджапӏэм деж уи махуэм и нэхъыбэр зыдэбгъакӏуэри, уи анэ-адэр зыгуэрэкӏэ пызыщэж егъэджакӏуэхэр, зыгуэрэкӏэ зэзыхъуэкӏ егъэджакӏуэхэр къызыдыпхуэзэри, ахэра зыдэплъагъур, унагъуэм щумылъагъу чэнджэщхэр, щапхъэхэр, зыщӏыкӏэхэр. Дэтхэнэ цӏыхуми езым иӏэу къыщӏэкӏын, езым и еджапӏэ, и егъэджакӏуэ. Ахэр псо, ахэм псоми щапхъэ ятрех, и гъащӏэм деж щапхъэу щиӏэщ. Ахэм зазэрыпищӏыжыным и пылъщ, и гъащӏэ гъуэгур абыхэм хуэдэу зэриунэтӏыным пылъщ. Сэри еджапӏэ сыздеджам хуабжьу куэд къыщӏэсха фӏыгъэу. Иужькӏэ сэ егъэджакӏуэ сыхъуа нэужькӏэ сабийхэм яхэслъхьэну сызыпылъа хъуар а си цӏыкӏущхьэ еджапӏэм къыщӏэсхауэ щытаращ. Ищхьэ щӏэныгъэм дыхуэкӏуэнщи, сэ зэрысщӏэмкӏэ, япэрейуэ Налшык еджэн быублауэ щыта. Дэ ди, дэ ди бзэм, ди тхакӏуэхэм ящыщу Налшык университетым щолажьэ куэд Цӏыху цӏэрыӏуэ куэд апхуэдэу хэт урихьэлӏа, хэт и щапхъэкӏэ иужькӏэ улэжьэн къыпхудэхуа? Налшык къалэ еджэн щыщӏэздзам хуабжьу егъэджакӏуэ бэлыхь куэдым драгъэджа, я зэхэтыкӏэри хуабжьу бэлыхьт. Бзэм и лъэныкъуэкӏэ куэд фӏыуэ къыщысцӏыхуа абдей, фӏыгъэ куэд къысхалъхьа абдеж адыгэбзэм и лъэныкъуэкӏэ. Зи седжэну жоуэ гукъэкӏ гугъэ гуэрэ уиӏэмэ, узэджэнури, зэхэплъхьэнури псори уи пащхьэм хьэзыру къралъхьэт. Апхуэдэу адыгэхэм ди цӏыхушхуэу, ди тхакӏуэшхуэу псалъэм папщӏэ Нало Ахъмэтхъан дригъэджа. Хуабжьу ӏущыгъэ куэд, ӏущагъэ куэд ди пащхьэм кърилъхьа, дэ къытхилъхьа, абы иужькӏэ Хьэкӏуащэ Андрей дрихьэлӏа. Апхуэдэу куэд, куэд псори схужыӏэнкъым, ауэ зи щапхъэ зыгуэрым тесхынщ жоуэ гугъэ уиӏэу уеувалӏэмэ, зытепхын куэдым драгъэджа икӏи. Яхузэфӏэкӏа къытхалъхьэн зыгуэр, ар сэ си щхьэкӏэ псалъэм папщӏэ зэхызощӏэ, ар къызэрытхалъхьар. Еджэныр бухауэ лэжьыгъэм ущыпэрыувам щыгъуэ, сэ зэрысщӏэмкӏэ, уздеджа еджапӏэм и деж, Али-Бэрдыкъуэ и деж щыбубла япэрей илъэсхэр. Дауэ къыпщыхъуа егъэджэныгъэ гъуэгум укъытекӏыу зэуэ лэжьыгъэм ущыхыхьам щыгъуэ, дауэ сыт хуэдэ зэхуэмыдэныгъэхэм гу лъыпта апщыгъуэм? Си щхьэкӏэ зыкъэзумысыжынщи, хуабжьу гугъут. Егъэджэныгъэм укъытекӏыу, егъэджакӏуэу уувыныр хуабжьу гугъут, ауэ дауэ мыгугъуами, сытрагъэгушхуэри, япэщӏыкӏэ си адэ-анэм сытрагъэгушхуэри, еджапӏэм сыӏухьа хъуа. Дыгъуасэ уезыгъэджа егъэджакӏуэхэм нобэ уахэувэу абыхэм я гъусэу улэжьэныр хуабжьу гугъущ. Абы къинэмыщӏыжауэ уи анэ уи адэри а еджапӏэ дыдэм лажьэм, абыхэм уабгъурыувэу улэжьэныр хуабжьу нэхъ гугъужщ. Ауэ дауэ щымытми, еджапӏэм сыӏухьа хъури, сытрагъэгушхуа нэужь, дауикӏ абы сыӏусыхьами, нэхъ зыгуэр зыдэплъагъун нэхъыжьыфӏ, егъэджакӏуэфӏ хуабжьу куэд ӏутщ икӏи ядэслъэгъуа. Икӏи ноби тхьэгъэпсэу яжызоӏэ. Абы къинэмыщӏауэ щӏалэ куэд еджапӏэм ӏутт Али-Бэрдыкъуэ еджапӏэми, абыхэм я фӏыгъэкӏэ щӏэх сыӏусыхьа хъуа, щӏэх сахыхьэщ аби. Иужькӏи сыщӏегъуэжакъым икӏи апхуэдэу къызэхьэлъэкӏыжакъым, сесауэрэ срикӏуащ. Иджыпсту уи адэ уи анэр здэлажьэм уӏухьэныр нэхъри нэхъ гугъут абы ущылэжьэныр щыжыпӏэм сигу къэкӏа, Зураб. Уи жагъуэ умыщӏ абыкӏэ сынызэроупщӏыр, ауэ гъащӏэм и деж куэдрэ щыжаӏэ уи адэ уи анэр здэщыӏэм укӏуэмэ нэхъ тыншу ахэр къыбдэӏэпыкъуу е абы я жьауэм ущӏэту уи ныкъусаныгъэхэри щӏахъумэ хуэдэу. Апхуэдэу цӏыхухэм къащыщыхъуи щыӏэм. Абы и лъэныкъуэкӏэ сыт жыпӏэфын, уи адэ уи анэм уазэрыдэлэжьар дауэ хъуа уи лэжьыгъэмкӏэ? Сэ абы пари хэслъагъуэкъым уи адэ, уи анэ уи гъащӏэми, дауэ зэрыжаӏэр, абыхэм я дежкӏэ быну укъонэ, уи гъащӏэми абыхэм я дежкӏэ щыуагъэ гуэрхэр пщӏэми уагъэзэхуэжыну. Ар лэжьапӏэм, лэжьапӏэ закъуэракъым зытеухуар, гъащӏэми теухуа гъуэгу тэрэз утрагъэувэну. Абы елъытауэ садэлэжьа икӏи япэ щӏыкӏэ къысхэзылъхьахэр ахэра, егъэджакӏуэ гуэрэ къысхэкӏыу сыщытами, а еджапӏэм сыщыӏутым ар зи фӏыщӏэр ахэра, си адэ-анэра, ахэм гъуэгу сытрагъэувэмэ, зыгуэрэ щыуагъэу сщӏымэ, ар къызжаӏэмэ, абы ар сагъэзэхуэжурэ апхуэдэурэ срикӏуа. Мыдэкӏэ и гугъу сщӏыну сыхуейт усыгъэр зэрыуиӏэпэгъум. Зураб, сэ си щхьэкӏэ къапщтэмэ, гу щылъыстар усэ птхыуэ Черкес хэку газетым лэжьэн щыбублара абдеж къытехуахэмкӏэ гу зэрылъыстар. Си щхьэкӏэ згъэщӏэгъуа иджыри къэскӏэ сыту сымыцӏыхуарэ и адэм усэ итхыу, езым зэритхыр сыту сымыцӏыхуарэ жысӏэри. Сэ сфӏэхьэлэмэт, къыдэдэӏухэми яфӏэхьэлэмэту къыщӏэкӏын, сыт щыгъуэ щыбублар усэ тхын, дауэ абы ухилъэса хъуа? Си адэм усэ итхыу щыщытакӏэ сэри абы и жьы гуэрэ къысщӏихуауэ къыщӏэкӏын. Абы и жьырагъэн япэ дыдэ сэ сезыгъэжьари, япэрей лъэбакъуэхэр зэзгъэчари. Ищхьэ еджапӏэм Налшык сыщӏыхьа нэужь, зэзэмызэ къысхуихуэт зыгуэрхэр суцӏэрыхъын, ауэ абдеж ныбжьэгъу гуэрхэр къысхуэхъури усэ ятхыу, ахэм нэхъ сытрагъэгушхуауэ щыта. Абы къэзгъэзэжри еджапӏэм дей тхэн щӏэздзэри, щӏагъуэ стхытэкъым, сигу къридзэмэ зэзэмызэ стхыт, ауэ ди адэм стха адэкӏэ-мыдэкӏэ хыфӏэздзахэр зэхуихьэсу щхьэхуэу игъэтӏылъу щыслъагъум, сэри зызэплъыжри къыщыщӏэздзакӏэ, ӏуэхум сыщыпэрыувакӏэ, сэри нэгъэсауэ ӏуэхур сщӏэн хуей жысӏэри яужь сихьа. Ноби ныжэби ар нэгъэсауэ сщӏэфу жысӏэу аракъым, ауэ абы яужь ситщ. Нэхъ лэжьапӏэ дэтхэнэми ӏут цӏыхум нэхъыфӏу и ӏуэхур зэрищӏэным зэрыпылъым хуэдэу, сэри усыгъэм яужь сихьащи, нэхъыфӏу зэрызусыну сыпылъщ. Ар къызэхъулӏэми къызэмыхъулӏэми ар сэрагъэнкъым жысӏэныр си усэм еджэхэращ. Зураб, усэхэм и деж нэхъыбэу нэхъ узытегушхуэу узытепсэлъыхьыр сыт, нэхъ уи гум пэгъунэгъур? Нэхъ уи гум дэтхэнэ адыгэми, дэтхэнэ лъэпкъым щыщми нэхъ пэгъунэгъуу щытыр япэрауэ и хэкурагъэн, и лъэпкърагъэн. Абы блэӏэбыкӏыу. Ар сытми тетхыхьын щӏидзэнукъым, тхэн щӏидзэнукъым, усэ иусын щӏидзэнукъым. Си хэкум, си лъэпкъым, си къуажэм, сэ гъащӏэм деж щыслъагъу нэщэнэхэм, ӏуэхугъуэхэм, ахэм псоми теухуауэ усэхэр ара зэрыстхыр. Дэтхэнэ усакӏуэри арагъэн и гупсысэ гъащӏэм зыпэригъэувэ гупсысэхэра и усэм хилъхьэжыр. Адэкӏэ и гугъу сщӏыну сыхуейт, дауэ уэ псэлъэгъу щысщӏакӏэ, и гугъу сымыщӏын слъэкӏкъым уи адэм, Тхьэм и ахърэтыр тынш ищӏ. Мухьэдин, уи гъащӏэм и деж дэтхэнэ къуэми мыхьэнэшхуэ иӏэщ и адэм и гъащӏэм и деж, ауэ апхуэдиз мыхьэнэ лъэпкъым и дежкӏэ зиӏа цӏыхум уэ къуэм и дежкӏэ сыт хуэдэ увыпӏэ щиубыда уи адэм? Къапщтэмэ, абы увыпӏэкъым иӏыгъыр езыр ар. Нобэ зыгуэрэ сыхъуамэ, зыгуэрэ схэлъмэ, фӏыгъуэу, зыгуэрэ си щхьэм хужысӏэжынумэ е цӏыхум къысхужаӏэнумэ арагъэн зи фӏыщӏэ псори. Нобэ къапщтэмэ, сэ си цӏэр иджыри згъэӏуауэ слъытэкъым. Цӏыхухэм зыгуэркӏэ сыкъацӏыхуми, сыкъызэрацӏыхур Бемырзэ Мухьэдин и къуэу сэ зэрыжысӏэри. Зы лъэныкъуэкӏэ къапщтэми, абы сэ сепэгэкӏкъым, сыхуей игъащӏэми апхуэдэу сыкъацӏыхуну. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ уеплъми, сэ си цӏэр згъэӏун жыпӏэми, ар парэкӏи абы зэран хуэхъукъым. И гъащӏэм фӏыгъуэу хэлъар, къапщтэмэ, дэтхэнэ адэри арагъэн зэрыщытыр, фӏыгъуэу иӏэр, щапхъэ гъэлъагъуэу иӏэр. Сыт нобэ си быным хэслъхьэфыну жыхуиӏэр зэрыхилъхьэным пылъщи, абы и лъэныкъуэкӏэ сыт къысхилъхьэну хуеями, сыт фӏыгъуэу хэлъхьами къысхилъхьауэ собжыр сэ абы. Итӏанэ цӏыху цӏэрыӏуэм урибыну щытыныр, сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ, Зураб, ар ӏуэхугъуэ хьэлъэу гъащӏэм и деж щыбохь. Псалъэм папщӏэ, угъуэщэн ушынэ гъащӏэм и деж. Сыту жыпӏэмэ, къыпхужаӏэну, мыбы си адэм и напэр тесхыну, си адэм щхьэкӏэ сыт жаӏэн жиӏэу гъащӏэм ухэт хуэдэу къысщохъу. Апхуэдэу ӏуэхугъуэхэр щыблэжькӏэ япэу уи адэра узэгупсысыр? Шэч хэлъкъым, сызэгупсысыр си адэра, сызэгупсысыр си анэра. Ахэм къапщтэмэ, цӏыхум езым и напэракъым апхуэдэу фэ зэриплъын хуейр къыщхьэщытхэм е зи жьауэ щӏэтхэм, ахэм я напэ, ахэм я цӏэ зэригъэулъиным. Арагъэн, ара зыщышынэн хуейр нобэрей щӏэблэри зыгуэркӏэ зыгъэсэн жэуэ яужь уихьэмэ, арагъэн нэхъ мыхьэнэ нэхъыщхьэ зиӏэ псалъэу жыпӏэн хуейр. Абыхэм нобэ зыгуэрэ ящӏэмэ, я къащхьэщыт я жьауэ, я анэ-адэхэра зи цӏэ ягъэулъий нэгъуэщӏи. Сэри арагъэн сызэгупсысыр, къапщтэмэ, щыуагъэ зымыщӏэ щыӏэкъым, пари зымыщӏэра щыуагъэ зымыщӏэр жаӏэуэ. Гъащӏэм щыуагъэ гуэрхэри щызиӏагъэн, ауэ ахэр апхуэдэ щыуагъэу збжыкъым сэ. Си адэ, си адэм, си анэм я цӏэ иризгъэулъиинуи дяпэкӏи Тхьэм апхуэдэ щытыкӏэ къызимыхьэлӏэкӏэ. Зураб, мыдэкӏэ сэ спэгъунэгъу ӏэщӏагъэм дыкъыхуэкӏуэнщи, иджы иужьрей зэманым журналистикэм ухэтщ. Дауэ мыхъуми, егъэджэныгъэри бзэм ущрилажьэкӏи, журналистикэри ар абы епхауэ зэпэгъунэгъу ӏэщӏагъэхэм. Журналистикэм дауэ къыхыхьа хъуа? Журналистикэм егъэджэныгъэмрэ еджапӏэмрэ журналистикэмрэ къапщтэмэ, апхуэдэ дыдэуи зэпэжыжьэу щыткъым. Ужаӏауэ бзэм и гъунэгъукӏэ зэпэгъунэгъу дыдэщ, бзэм и цӏэкӏэ зэпэгъунэгъу дыдэщ. Журналистикэм сызэрыхыхьам ноби ныжэби жыпӏэмэ, сыхущӏегъуэжкъым, хуабжьу цӏыху хьэлэмэт куэдым сарихьэлӏа. Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ я пашэу нобэ сызыдэлажьэ цӏыхухэр хуабжьу цӏыху хьэлэмэтхэщ, сыт и лъэныкъуэкӏи гъащӏэм и дежи журналистикэм и дежи щапхъэ къатесхын зыгуэркӏэ садэлэжьэн, зыгуэрэ злэжьын жэуэ жыпӏэмэ зыкъыпщӏагъэкъуэну, къыбдэлэжьэну апхуэдэ цӏыхухэщ. Сахыхьа икӏи садолажьэ икӏи хуабжьу лэжьапӏэ хьэлэмэту собж. Итӏанэ сэ сфӏэхьэлэмэтыр пщӏэрэ, Зураб? Журналистикэр зэрыпфӏэфӏыр къызгурыӏуа уи жэуапымкӏэ, ауэ. Нэгъуэщӏыбзэкӏэ улэжьатэмэ, псалъэм папщӏэ, урысыбзэкӏэ улэжьамэ е лъэпкъыбэ журналистикэм ухэтамэ, нэхъ уи псэм къищтэрэт, хьэмэрэ уи бзэмкӏэ узэрылажьэр нэхъыфӏ? Сыт абы зэщхьэщыкӏыныгъэу уэ нэхъ пэгъунэгъуу плъытэр? Цӏыхур зыщыщ лъэпкъыр япэ дыдэ зыгъэлъагъуэр и бзэра. И сурэткӏэ къыпхуэцӏыхунукъым, нэгъуэщӏкӏэ къыпхуэцӏыхунукъым, япэ дыдэ и бзэра зыгъэлъагъуэр. Къэпсэлъа нэужькӏэ къыщыпцӏыхур зыхуэдэ лъэпкъым щыщми, сэ зэрыслъытэмкӏэ, адыгэу нобэ зызыбжыжым и бзэр ӏурылъын, адыгэбзэ ӏурылъын хуей, адыгэр, адыгэбзэр фӏыуэ илъагъун хуей. Сэ схужыӏэнукъым адыгэбзэм себакъуэу нэгъуэщӏ щӏыбзэкӏэ срилэжьэну нэхъ сфӏэфӏу, нэхъ си гуапэу, ауэ къапщтэмэ, урысыбзэми сыпэжыжьэу щытакъым. Зыкъэзумысыжынщи, япэрей усэхэр зыстхыу щыта урысыбзэра икӏи илъэситӏ-щыкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, адыгэбзэкӏэ япэ дыдэ тхэн щыщӏэздзар, щӏэздзауи ббжы хъунукъым, зы усэ, уситӏ адыгэбзэкӏэ стхамэ арат, мис мы газетым сыкъызэрыӏухьэрэ адыгэбзэкӏэ нэхъ стхэн щӏэздза. Икӏи пэрэкӏи сыхущӏегъуэжкъым абы адыгэбзэм уи гъащӏэр тебухуэну, абы урилэжьэну, ар журналистикэ ирехъу, ар нэгъуэщӏ лэжьапӏэ ирехъу. Нобэ бзэм щыщу, адыгэбзэм щыщу зы щытыкӏэ гуэрэ щӏэуэ къэсцӏыхунщ жыпӏэмэ, уи гъащӏэ псом пхурикъуну щӏэуэ куэд хэлъщ къэпцӏыхуну. Зураб, мыкӏэ газетым ущыдэлажьэм нетӏи жыпӏа цӏыху хьэлэмэт куэдым уапэщӏэхуа. Къэбгъэпсэлъэну, утетхыхьыну, зи гугъу пщӏыну узыпэщӏэхуа цӏыхухэу нэхъ хэт нэхъ къыхэбгъэщыфын, сыт хуэдэхэм нэхъ утепсэлъыхьмэ нэхъ пфӏэфӏ? Къапщтэмэ, цӏыху къэс гъэщӏэгъуэнщ. Цӏыхур цӏыху къэс жыгым хуэдэ, езым и лъабжьэ иӏэж, езыр зэрыхузэфӏэкӏыу ину мэкӏ, езым зэрыхузэфӏэкӏыу зеубгъу, езым зэрыхузэфӏэкӏыу нэхъ ин мэхъу. Абы къыхэкӏкӏэ жыгхэр зэрызэмыщхьым хуэдэ къабзэ цӏыхухэр парэкӏэ зэкӏуалӏэкъым жыпӏэ хъуну я ӏуэхукӏи, я лэжьыгъэкӏи, я дуней тетыкӏэкӏи. Нобэ цӏыху гуэрым сыкъытепсэлъыхьынщ жыуэ гупсысэ уиӏэу убгъэдыхьэмэ, къэплъыхьмэ, ущӏэупщӏрэ, уепсэлъылӏурэ, хуабжьу гъэщӏэгъуэн куэд къыболъагъу. Дэтхэнэ цӏыхури и щхьэкӏэ гъэщӏэгъуэнщ икӏи хуабжьу сфӏэгуапэу, сфӏэхьэлэмэту абыхэм садолажьэ, сопсэлъылӏэ. Къысхухэгъэщынукъым мис мыр нэхъ хьэлэмэту, нэхъ гъэщӏэгъуэну къэзгъэпсэлъэну сфӏэфӏщ, сигу къинэжар сыт жыуэ. Псори зыуэ къызолъытэ сэ икӏи псоми гъэщӏэгъуэн гуэр, хьэлэмэт гуэр ядэслъэгъуащ. Ди тхакӏуэхэм, журналистхэм, Зураб, я тхэкӏэкӏэ, я лэжьыгъэкӏэ дауэ къыпщыхъурэ, хэт и хъэтӏыр нэхъ пэгъунэгъу, нэхъ и гугъу пщӏамэ нэхъ пфӏэфӏт хэт? Хуабжьу тхакӏуэ хьэлэмэт куэд диӏэ икӏи диӏа, икӏи диӏэну къызолъытэ дяпэкӏи. Къапщтэмэ, мис мы совет зэман блэкӏам гугъу ехьу щытахэ. Псалъэм папщӏэ, сэ си щхьэкӏи гугъу сехьу щыта, сыту жыпӏэмэ, адыгэ тхакӏуэхэм ятха тхыгъэ узэджэ хъун нэгъэсауэ бгъуэттэкъым. Бгъуэтхэр совет зэманым тепсэлъыхьу, Лениным тепсэлъыхьу, партым тепсэлъыхьу апхуэдэ тхыгъэхэрат. Аби ара сэри апщыгъуэм а зэманым урысыбзэм нэхъ зыщӏестауэ щытар. Дунейр ириплъагъуну цӏыху гъащӏэм гупсысэхэр гуэрэхэр хэлъу тхыгъэ слъыхъуурэ, адыгэм апхуэдэ щызмыгъуэтым абыкӏэ зестауэ щыта. Диӏэхэри къыдагъэкӏыу щытакъым апщыгъуэм, зэманым и жьы къащӏихури апщыгъуэм. Иджы къэралми зихъуэжа, зэманми зихъуэжа, апщыгъуэм къыдамыгъэкӏыу щыта тхыгъэ куэди къыдагъэкӏын щӏадза, тхакӏуэхэми я зыужьым, тхакӏуэхэми я гъуэгум нэхъ зрагъэшэщӏа, нэгъуэщӏ лъэныкъуэ куэдымкӏэ яунэтӏа, гъащӏэ гупсысэхэм зрата, хуабжьу сфӏэхьэлэмэту соджэ ди тхакӏуэхэм я тхыгъэм. Щхьэ тхакӏуэ къэс езым и хъэтӏ иӏэжщ, езым и гъуэгу, езым и лъагъуэ иӏэжщ. Нобэ зы тхакӏуэм сфӏэгъэщӏэгъуэну соджэ, пщэдей нэгъуэщӏ гупсысэ сиӏэщи, нэгъуэщӏ тхакӏуэм сфӏэгъэщӏэгъуэну соджэ. Мис мыр нэхъ хьэлэмэту, нэхъ седжэну махуэ къэс къасщтэу мис мыр сиӏэщ жыуэ жысӏэфынукъым апхуэдэу. Журналистхэм папщӏи апхуэдэ жыпӏэнур? Ахэри апхуэдэ къабзэщ. Нтӏэ, Зураб, гъащӏэм и деж узрихьэлӏауэ къэхъугъэ е ӏейкӏэ, е фӏыкӏэ зыгуэрэ узыпэщӏэхуа гуэрэ гум къинэжауэ уиӏэмэ, къыдэдэӏухэр яфӏэхьэлэмэту къыщӏэкӏын, зыгуэркӏэ къыддэгуэшамэ сфӏэфӏт узрихьэлӏа гуэр. Сызрихьэлӏауэ апхуэдэ си гукъэкӏыжщ мыр жыуэ апхуэдэу гукъэкӏыжышхуэ сиӏэкъым. Къапщтэмэ, нэхъ мис адыгэ цӏыхухэм сатепсэлъыхьу, ахэм я гупсысэхэр газетым истхыу, я гъащӏэ, я дуней тетыкӏэр стхыжу апхуэдэу къыздэзгухьым нэхъ гу зылъыстауэ жысӏэныр ди адыгэхэр, адыгэ лъэпкъым щыщ цӏыхухэр хуабжьу укӏытэхыу щытщ. Нобэ сыкъыптетхыхьын, нобэ зыгуэрэ птежысӏыхьын, уи гъащӏэр згъэлъэгъуэн, щапхъэу, щапхъэ мыхъуми цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэну еджэнкӏэ уэ бгъэдыхьэкӏэ къыпхуэзмыди яхэтщ. Ар къызыхэкӏыр ягу ӏей илъу аракъым, укӏытэхыу щытхэщи, ар ижь-ижьыж лъандэрэ адыгэхэм я лъым хэлъ щытыкӏэу къыщӏэкӏын, щэнхьэлу къыщӏэкӏын, сэ ар сцӏыхукъым, ауэ абыкӏэ гу ялъыста адыгэхэм укӏытэр зэрахэлъым. Дэтхэнэм упэщӏэмыхуэми, ар сэ схуэфащэкъым, сэ абы сынэсакъым. Сыт сэ укъыщӏыстетхыхьын хуейр, пари сщӏакъым гъащӏэм, жаӏэ си щхьэкӏэ срехьэлӏэри, Зураб, къызгурыӏуа зи гугъу пщӏыр. Тӏэ, дяпэкӏэ сыт лъэпкъым папщӏэ нэхъ узыщӏэхъуэпсыр, лъэпкъым ущыхуэлажьэкӏэ ӏэмал имыӏэу къэкӏуэнуми уегупсысу къыщӏэкӏын, сыт нэхъыбэу лъэпкъым нэхъ узыхущӏэхъуэпсыр? Лъэпкъым нэхъ сыхущӏэхъуэпсыр лъэпкъыр зэрызэхэтыр цӏыхухэра, унагъуэкӏэ зэхэтщ, цӏыхукӏэ зэхэтщ, щхьэж и гупсысэ иӏэжщ, щхьэж и гъуэгу иӏэжщ. Нобэ лъэпкъ жоуэ къапщтэмэ, къэпщтэныр а цӏыхухэра, унагъуэхэра, ахэм псоми я насып зэхэплъхьэжмэ, ахэм псоми я ӏуэху зэхэплъхьэжмэ, я гупсысэкӏэ зэхэплъхьэжмэ, ара лъэпкъым и гупсысэри, лъэпкъым и насыпри, лъэпкъым и гъуэгуанэри. Сыхуейт дяпэкӏэ адыгэ унагъуэ дэнэ щыпсэухэми, дэтхэнэри адыгэ цӏыхуми гъащӏэм дэнэ лъэныкъуэкӏэ зиунэтӏами и ӏуэху къехъулӏэну, и гупсысэ къехъулӏэну, и нэӏэ зытридзам нэӏэсыну, езым и насып иӏэжыну. Ахэр псори зэхэплъхьэжмэ, цӏыхур и псэукӏэр нэгъэсауэ тэрэз хъумэ, и гупсысэкӏэри тэрэз мэхъуж, нэгъуэщӏ ӏуэху ӏэщӏыб ищӏа куэди къещтэж. Нобэ зи псэукӏэр нэмыгъэса цӏыхум убгъэдыхьу щэнхабзэм укъыхутепсэлъыхькӏэ, бзэм укъыхутепсэлъыхькӏэ и щӏакхъуэ ӏыхьэ къызэрилэжьыжыныр абы и щхьэм илъыр мыхъумэ, ахэр зэхищӏыкӏынукъым. Мис ахэр ди псэукӏэр адыгэ лъэпкъым тэрэз хъужауэ, ди щэнхабзэ къэтӏэтыжауэ, ди бзэр, ди бзэм зедгъэужьыжауэ, ди сабийхэм а бзэр дахэу, нэгъэсауэ, убгъуауэ яӏурылъу, апхуэдэ гукъеуэхэр димыӏэжу, ахэр псоми зэхэплъхьэжмэ, аращи лъэпкъым и насып жыхуаӏэр, апхуэдэ лъэпкъ насыпым сыхущӏохъуэпс. Тхьэгъэпсэу иджыри зэ. Фигу къэзгъэкӏыжынщи, ди дэӏуэгъухэ, нобэ си псэлъэгъуар Черкес хэку газетым и журналист Бемырзэ Зурабщ. Фэ федэӏуащ Цӏыхумрэ гъащӏэмрэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.